Herkese merhaba, El Cuervo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Leonard Casley adında enteresan bir adamdan bahsedeceğiz. Bahsetmeden hemen önce ismim Hazan Yavuz ve kanala konuk olarak bu videonun seslendirmesini ben yapıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Leonard 28 Ağustos 1925 yılında Avustralya'nın batısında dünyaya gelmiş. Henüz 14 yaşında lise çağlarında olan Leonard okulu bırakma kararı almış. Okulu bırakan Leonard demir yollarında ve gemicilik şirketlerinde çalışmış. 1943 ve 46 yılları arasında ise Avustralya Hava Kuvvetleri'nde askerlik hizmetini tamamlamış. Ve 1947 yılında Shirley adında bir kadına aşık olan Leonard, evlenip aile kurma kararı almış. Leonard bir dizi meslek edindikten sonra çiftçi olmak istediğine karar vermiş ve ailesiyle birlikte 1960'larda Hutt Nehri yakınlarında büyük bir buğday çiftliği satın almış. 75 kilometre karelik bu alan Northampton ve Geraldine kasabalarının yakınlarındaymış. Çiftçilik yapan Casley ailesi bir süre sonra Batı Avustralya hükümetiyle buğday üretim kotaları hakkında problemler yaşamaya başlamış. Hutt River'da çiftlikleri olan 5 aile kotayla mücadele etmek için bir araya gelmiş ve Leonard Batı Avustralya valisi Sir Douglas Kendriva bir protestoda bulunmuş. Ama vali yardımcı olmamış. Düşünün ki hasat edilmeye hazır 4000 hektar buğdayı bulunan Leonard'ın sadece 40 hektar satmasına izin veriliyormuş. Ve bu durum Leonard'ı oldukça kızdırmış. Hemen ardından Leonard kotanın revize edilmesini umarak vali aleyhine haksız fiil davası açmış ve daha sonrasında da parlamentoya yeni bir yasa tasarısı getireceğini iddia etmiş. İşte bu noktada uluslararası hukukunda kendisini destekleyeceğini iddia eden Leonard, Avustralya devletinden ayrılmaları gerektiğini ve bağımsızlık kararı almaları gerektiğini savunmuş. Kısa bir süre sonra Hutt River Prensi adını verdiği kendi topraklarının Avustralya'dan başarıyla ayrıldığını iddia etmiş. Kendisini Hutt River'ın Prensi 1. Leonard olarak adlandırmış ve kotayı hiçe sayarak buğdayını satmaya devam edeceğini duyurmuş. Avustralya Vergi Dairesi'ne de gerekli belgeleri olmadığını söyleyerek ödeme yapmayı reddetmiş. Kendi ülkesinin bayrağını oluşturmuş ve hatta üzerinde kendisinin olduğu parasını basmaya başlamış. Karısı Shirley de ülkenin prensesi ilan etmiş. Avustralya hükümetine Hutt River Prensi'ni tanıması için 2 yıl süresi olduğunu bildirmiş. Tabii ki ne Avustralya ne de başka bir ülke Hutt River Prensi'ni tanımamış. Daha başka ne yapabilir bu Leonard diyorsanız eğer, bunu duyduğunuzda oldukça şaşıracağınızı düşünüyorum. 26 kişilik ülkesiyle 1977 yılında Avustralya'ya savaş ilan ettiğini açıklamış. Birkaç gün sonra ise savaşın bittiğini duyurmuş. Yani savaşta kaybetmediği için egemenlik hakkının olduğunu düşünüyormuş. Tabii bu savaştan Avustralya hükümetinin haberi oldu mu? Acaba burası da bir soru işareti. Leonard o kadar ciddiye alıyormuş ki bu ülke kurma olayını, topraklarının ortasına kendi heykelini yaptırmış. Hatta 14 yaşında okulu bırakmasına rağmen kendisini bir matematikçi ve fizikçi olarak tanımlamaya başlamış. Kendi devletinin pasaportunu oluşturmaya karar veren Leonard, gelip ziyaret etmek isteyen turistlere vatandaşlık vereceğini açıklamış. Amacına da ulaşmış. Avustralya'ya gelen birçok turist merak ettiği için Hutt River Prensi'ni ziyaret etmeye başlamış. Ve her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği bir yer haline dönüşmüş. Almanya'dan gelen bir turiste verdiği pasaportu Almanya'ya geri dönerken yanlışlıkla kullanan adam trajikomik bir şekilde gözaltına alınmış. Gelelim 2006 yılına. Prens Leonard'a hala vergi ödemediği için Avustralya devleti tarafından yargılanma kararı alınmış. Ama Leonard kendisinin bir Avustralya vatandaşı olmadığını ve Avustralya kanunlarına tabi olmadığını savunmuş. Argümanları aptal, anlamsız ve can sıkıcı olduğu yorumlarıyla reddedilmiş. Prens Leonard'ın prensesi ve karısı olan Shirley Casley 7 Ağustos 2013'te vefat etmiş. Leonard adeta yıkılmış. Artık yaşlanan ve yorgun düşen Prens Leonard, Ocak 2017'de 45 yıl hüküm sürdükten sonra en küçük oğlu Grahamie'nin yerini almak üzere prenslikten ayrılacağını duyurmuş.
ve bir törenle prensliği oğluna devretmiş. Haziran 2017'de Batı Avustralya Yüksek Mahkemesi tarafından Leonard'a 2,7 milyon dolarlık ödenmemiş vergi ödemesi emredilmiş. Yani her şey üst üste gelirken 93 yaşına basan Leonard artık kendisini çok iyi hissetmiyormuş ve maalesef 13 Şubat 2019 yılında vefat ederek aramızdan ayrılmış. Ve arkadaşlar çok daha yakın zamanlara gelecek olursak, Aralık 2019'da tarımdan elde edilen gelirdeki düşüşün yanı sıra turist sayısındaki düşüşe atıfta bulunan prenslik, 31 Ocak 2020'den itibaren geçerli olmak üzere sınırlarını kapatacağını duyurmak için bir basın açıklaması yayınladı. Yani prenslik artık ziyaretçi kabul etmeyecekti. 3 Ağustos 2020'de prenslik Covid-19 pandemisinin mali piyasa etkisi ve Avustralya Vergi Dairesi ile prensliğin 50 yıllık tarihi boyunca milyonlarca ödenmemiş vergi ödemesini talep eden anlaşmazlıkları çözmek için satılacaktı. Prens Graeme, babasının ölümünden 18 ay sonra prensi Avustralya'ya bağlayarak Hutt River Prensliğine son vermiştir. Ve Hutt River Prensliği ardından artık yalnızca şimdi izleyeceğiniz hatıralar kalmıştır. Arkadaşlar bize zaman ayırıp bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse bir El Cuervo sözü şöyle der: İnsan neden abone olmaz ki?